Nena ya vunanga bya Xitsonga tatana Hasani Eckson Maluleke loyi a hundzeke emisaveni a ri na 58 wa malembe 58 a tswariwile emugangeni wa ka Nsimbi laha sweswi ku vitaniwaka eka Nhlengani eka Xikundu ehansi ka masipala wa Collins Chavani exifundzeni xa Limpopo hi ti 28 May lembe ra 1964 1964. Hi le tlhelo a tirha tanihi mfundhisi eka kereke ya New Apostolic Faith Assembly in Zion leyi kumekaka emugangeni wa ka vona laha a tshama kona sweswi eka Xigamani. Maluleke a ri n'wana wa mune wa Daniel Salani Maluleke na ngamu ya vona Mhlava. U sungule tidyondzo takwe ta le hansi eSasekani Primary School eka Xikukwana ehandlenyana ka Giyani. Endzhaku ko heta tidyondzo takwe ta primary u sukile a kongoma eka Madonsi laha a nga yisa kona emahlweni tidyondzo ta secondary eXingwedzi High School. Tanihi jaha ntiyela u endlile leswi van'wana majaha a va endla swona, a suka ku ya lava ntirho laha a nga xambila eka Xidzumbe emapurasini lawa ya kumekaka ehandle ka Muweletsi hi lembe ra 1989 1989. U yile emahlweni a ya tirha ePresident Steyn Mine laha ku nga tirha kona nenankulu ya vunanga bya Xitsonga tatana MC Mabasa. Loko va ri kona leyi u hundzike muhlaveleri wa nkambi MC Mabasa loko nkambi yi karhi yi ti hungasela hi katara hi minkarhi leyi a va hungasa endzhaku ka ntirho. Leswi swi endle leswaku a kuma nkateko wa ku va kandziyisa albamu yakwe yo sungula Narisana Records hi lembe ra 2001. Albamu yakwe ya Madonda yi n'wi winise sagwadi eka Munghana Lonene FM ra Most Promising Artist of the Year. Ku humelela ka yena ku yile emahlweni ku andza ku fikela laha hi ti 25 ta March 2017 a nga vuya a wina masagwadi yambirhi kona eka Munghana Lonene FM, ku nga sagwadi ra Thomas Chauke Artist of the Year, Xitsonga Male Artist of the Year Award. Maluleke a ri na tibende timbirhi leti a ti tumbuluxeke, laha leyin'wana a yi ri ya lava a va n'wi hlavelela eka tingoma takwe leyi nga vuriwa Swinombelani. U humelerisile 20 wa ti-album to duma swinene na bende yakwe, kasi 15 a ti humelerisa na Swinombelani. Eka nkarhi lowu a nga vuya a hundza hi wona emisaveni a ku humesa album yakwe yintshwantshwa leyi vuriwaka Vuyani Malume. Hi le tlhelo a ri muhoxi xandla lonkulu eka nongonoko wa thelevhixini lowu vitiwaka Misi ya Mikoka Yimbirhi lowu nga ta haxiwa eka mavonakule ku nga ri khale. Tin'wana ta tinghoma to duma swinene ta tatana Maluleke i Davulela Hembe, Vakokwani, Xibebani na Xipapilani. Eckson Maluleke u siya vavasati vakwe vanharhu ku nga manana Elsisi Wape, manana Teleni Baloyi na manana Meja Hlungwani xikan'we na vana va 12. U ta heleketiwa endlwini yakwe ya makumu etikweni ra ka Xigamani hi Mugqivela lowu hi nga langutana na wona hi awara ya 6 nimixo. Etlela hi kurhula Mwanati, etlela hi kurhula Guyu wa Maxakadzi.